Sajeroning nincapang pangrauh wisatawan, pemerintah Indonesia ngamedalang kewijakan bebas visa majeng makudang panegara. Nanging pangrauh wisatawan ring bandara mangda taler katureksain becik. Punika mawinan wisatawan sane rauh sayuakti mabobot. Manut pelaku pariwisata Panu Dianakun, kewijakan bebas visa sane kamedalang pemerintah Indonesia majanten sayuakti nincapang pangrauh wisatawan ka Bali sane prasida kantos 6 yuta diri. Nanging ring pamargin kewijakan punika patut karuntutin antuk panureksan sane becik, pamekas rikalaning rauh ring Bandara Internasional Ngurah Rai. Wisatawan mangda kaselehin becik indik tetujon pangrauhipun, suennyane jenek ring Bali wiadin ring kawentenan pasporipun. Tetujonipun majanten mangda wisatawan sane ngranjing ring Bali sayuakti mawasana becik majeng pawangunan ring Bali. Karena sebetulnya kan itu walaupun bebas visa, kalau datang kan ditanya, mana tiketnya pulang, tiket bolak-balik, mana yang bawa uang nggak, apakah bawa credit card, atau bawa travel check, atau bawa uang cash. Jadi ini yang datang itu harapannya turis yang punya uang, memang mau berlibur ke Bali, bukan mau ngerampok di Bali, bukan mau jadi kriminal di Bali, bukan mau jualan narkoba di Bali, kan ke sana. Waktu datang itu bisa ditanya, mana tiketmu pulang, mau berapa hari tinggal di Bali, ya kan gitu, mana uangmu, you bawa nggak credit card atau bawa travel check, itu harus. Memang ini turis yang punya uang. Jangan malah turis mau jadi WTS di sini, mau jadi kriminal di sini, jangan. Itu sebenarnya efek samping dari bebas visa tadi. Tapi itu imigrasi bisa nanya waktu kedatangan di airport itu. Di Jakarta juga gitu, kalau datang di Jakarta juga harus nanya, ini orang mau ke mana, dicek aja, nggak masalah. Dani ngwewehin, yening kewijakan visa kamargiang becik saha panureksan taler kamargiang, pangrauh wisatawan ka Bali majanten jagi sayan akeh. Mangda sampunang kewijakan bebas visa kantos ngaonang devisa Indonesia, napi malih kawentenan wisatawan punika kantos maparilaksana kaon ring Bali. Agus Sudiatmika, Bali TV.